IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Nakalarto manen ti NDRM na Pagudpud Ilocos Norte gapo iti apekto ni Bagyo Bising nga nagsubli iti Philippine Area of Responsibility. Idi pa kalman ket nakapasaran Philippine sa todo iti umumen na pasit iti probinsya isod Tagapuna nga nagtilined iti kriminal larto iti LGU para pelang iti seguridad dagiti residente. Imo na matungin bilin ni Mayor Rocky Benemerito dagiti residente naging Declarate Coastal Barangay na masabot iti panagad-anad ken panaglarto agabot ta posible na dumakas iti anyam puna. Iti agdamarket gitata iti panagabantay dagiti mangalap malikigan da kumaperang iti sumalo ti baybay aga po iti kinadawal iti baybay kadito na Gundaway iti agdama ti Landslide area iti barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte iti matututukan pagka sakit maniklikan iti stranded dagiti motorista marumakan sumrek manipod iti probinsya iti Cagayan iti agdama ay Dolores ket nakapasar iti napinsang todo at kamitan iti daang angin na o pelang ito yung disturbance sa apekto ti Habagat kapag nag-U-turn ni Bagyo Bising. Idol Dennis. Yes, Idol Lorenz. How about the cancellation of classes? Pakiraman ba iti sekundarya ada ba iti parukaddan iti biyang iti Pagudpod itatanga aldaw? So far our most five silang nag-prevail dati suspension order ti probinsya bagan kini Governor Arnaldo Marcos dato kindergarten ken elementary level Idol Lorenz. Right, go ahead Idol Dennis. Yung amount ng damdama aman no danto iti update man ito ti LGU no danto iti pakamakam nga suspension of classes iti late sa tanamon tayo iti Saviors Christian Academy iti Lawag City ket awan ti klase da labuta din di post da nga cancel ti klase itatanga aldaw. So nga dagiti nakadawat ti barunan lagi idulin nyo para tumbigas detan Idol Lawrence dagiti met do estudyante graduate ti balong ko kuna da tamo dagaya men awan ti klase digada wais dagiti estudyante da duma Idol Lawrence. Okay. Da magpelang man po ti Pagudpud Idol Dennis Elipio tatak Aramen.